ingeso wiharaje yo kuzurara urinda ubonye n'amabuja yo kumva ko turavugana nukuri yonyica noca ntaje niba munakuzanye nganogera ubwoba ese ndakubaza naye mahoro ufise n'uwo munezero ufise kuba je nama namarira imisi yose ntuzosubire undi munsi wapfa umpamagara sheri none vyumvikana ibintu bisanzwe none umpamagaye sheri wowe ndakura umpamagaye sheri wowe mama dende ko we koma hapa jema kakayanya kansanze ngaha katangura kunyitako karanyihomekako kanyango karamunda nzore ngo ndagaherekeza tugenda mu cyumba cyako turabe televiziyo tubisezeranye ko je nawe turi umuntu umwe none ubu bigenda gute kugira unyima amahoro kugira unyima umunezero ndyoherwe nk'abandi bagabo nanje akanda kubaza papa kiyo ndi umugabo wo kwibarabara gusa umugabo kunzira banjura indenda kubaza urahiye kwizina ry'Imana nyene imbabazi nyene niko nakora insuku iciki mauma urukozi bazanye nukuvuga cyane ivyo wiyaraje ndarusheje musisi oya rero ndeka shambuye mu cyongereza mu gishi nta wundi mugore mwiza nogira nkawe nta kindi kigenzi nogira co kwambara ntabego nkawe shaka uri mukubanje uriki wewe ni kubera Imana yafashije batangura kuvyara wewe ariko je navuze ndakurusha imyaka wowe nanje imyaka wambuka yego shaka bofi uyu munsi ni gwanje jo uyu munsi ni gwanje jo twinginane natwe tutamba agasimbo tugatamba agasimbo bavuga ko gusumira ivyo vyose okay ubu rero ndiyazo bikwareketa yafu muzurajya ubu none nifite umugore mu nzu ariko ara mari kujya mukubana gukunda kidamaze kuyibona ku maso ufata umukozi ukamurutisha musaza wa muvukana musangiye papa na mama mama kana kagayo winizarau nakuntu umukozi kwitira mu bantu nafashe konje kubera yindwi yose uyu ni umunsi wa mbere ugacumbwira ngo uragiye ndakubwiye ati garuka ngana gukeneye kumpunga jinganuka ashwe uravyaka ashwe njewe ngikuyakana girlfriend wawe stime njewe ngakuyakana girlfriend njewe il a rien le gars aka kazi niko nakunda ari ukuranye kandi ndakubwiye bezo mu gushaje kugira kumukuru unamara basi ndabiva basi ndababasi tonto ndabayiva please ndababasi ndemeye kumara kubera wiva nukuri kwanda gukunda